jatona phoi kaham tini ang party IPFT ningai GS tongmani pus ya ang mia o party no yakare kobonni party o join khaikha hain bangai ang mia har 11 tao sahor jakha jadi sinung orok kerikha hangke sini division ni register te sil soi rok rok phaiti hi nung hojamani ba getini ang imodele ni tak sok paijak ro ni nei president din nawa sini morom gunang Bijoy Bahadur Jamatiani nawa hingke tak bono ya phanai sok kisu ani orun je kagos photo tongoni hingke boni bising tei ang kok thaisa thainei sai khana rolang tei kojau sini ideni secretary IPF tini ya kawe 2 tarik boro join khaika hingke boni je kagos photo moni no ani sang ro mulindro no kol khai boni kagos photo no sumuro pasti ang sahaka sunu tei jam kuno kokre janja hazam ma janja mu ba koino roin khai na me ba janda je hazam ne bo sung salai ni boro butang ano sai ni thu butang ake ang phan ang khan boro ano ka phan ang khni thaya kho mane nai ma tong ra kho asin ani ko do to no kho ma ka ang tak sini president no kisa kok thaisa thaini proso khainai hingke nang thasa no de hazar thasa ba tama ba demand ekoi hingke karon bo sini IPF tini demand basi je dili movement no sole matha nai kintu tepra mo thani bai kono solewani mugya haini karone je dabo besi ya gete boro ago moni ba rajani non je uddisho na hoisi omo haiba tong susibde etema ba ngate kaisa sungmung tak rajani tangmurok no le bahai nang wan sok tong rajani tangmuno bang soes khaib naya ba sami eta se je joto sai makhana kisini president ni kisa kok samongo narokbusi makhana ge rajani tangmung rok no wan sok nai je yakhopu ge pore din nagore de wan sok nai na pore din phane ta de 2-3 mas tong khoble bidan sabha ni samne ro bahai bu aba hawa mana eta abo hingke joto khnai tong khona takho lokoni takhorok hingke aba hawa nai bocole nai nei saka bulai hambai hingke sini president no hingke ang tak bono poran ya phairo wais nai ani oro je secretary ni je samung kagos tongoni hingke oro register tongo hingke sil soi tongo sini division ni hai hingke bono ya pharjau jaham bajotono phoi kaham jeng tini phailaimani hingke khana joining program tongo chini jara IPFT khainai chini moharani chelagang ni ngai khana joining khainai hinai jara tongnai rokni nawo phailaimani hingke jeng warung bari o sok phaijak tini warung kami o warung para o sok phailaijak jeng ke chini সংগঠন ata dorpo bai koi voter koi jona bono bo saikhna ronai kenarok khanadi jeng tak salaina sini parawo hingke moto pas poribar khana IPFT age IPFT tongmani tabo tepramo thago joining ronai hi hoi tongnai rok boro khana joining roi bainai ke chung age IPFT tongphano kono jagao chugya chung hanjaglia chung chini bobagrani logego no himsinai thamsa jagao no himsinai hongei no chung khana joto bak sakeno thangai joining rolai nai asukno joto no khulungbai kha ke koi voter koi poribai kor voter no koi ebo পাঁচ পরিবারও 11 বুটার কাউ আসুন बाय गेन रगजो तो साइमखना असुकनो सागै इंके जों थांलाय फैनाय तेलका पाराव
Oke, narok kereng tong di video tini, bye. Sampai.